Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu ya Ahadu ya Wahidu ya Mawjud ya Jawadu ya Basitu ya Karimu ya Wahhab ya Zatuli ya Ghaniyu ya Mughni ya Ghaniyu ya Mughni ya Fattah ya Razzaku ya Alimu ya Hakim ya Alimu ya Hakimu ya Hayyu ya Qayyum ya Rahmanu ya Rahim ya Badi'us samawati wal ardi ya Badi'us samawati wal ardi ya Zal Jalali wal Ikram ya Zal Jalali wal Ikram ya Hannanu ya Mannan ya Hannanu ya Mannanu naffihni minka binafhati khairin tughnini biha amman siwak biha amman siwaka in tastaftihu in tastaftihu faqad ja'akumul fathu inna fatahna laka fatham mubina inna fatahna laka fatham mubina nasrun minallahi wa fathun qarib Allahumma ya Ghani
يا حميد يا مبدئ يا مبدئ يا معيد يا ودود يا معيد يا ودود يا ذا العرش يا فعال لما يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير